Apran pepet semut sedulur, jani mati, mani bin mati, terus mati kéto ya panjang. Gelem petani semangné mati. Gelem semangné tengai mati. Aduh, ubur-ubur makan lele. Pikir dong. Makan itu. Cumi-cumi di atas piring. Artinya makan yuk. Sing dia nyambung. Sing dia nyambung satu anjing tuh. Makan yuk, Le. Le ini tanggung. Oh, orang makan yuk, untuk nyanyi yuk. Si Le. Makanya jani kéné wong gumi gending Cimara Basur, cakep gending Basur. Hah? Waktuku kecil aku situ. Ci bisa, ci bisa. Sok. Nah, oke. Bisa. Patuh. Sing sinawang ceciren gumi. Gumi wong, jadi ini pada raga. Ini. Ini kan sinawang betalane. Makan nawang, makan aja sih. Oh. Nawang candok. Nah, di sini punya. Ini apa ya? Sing ajak, sing ajak ya masih. Aduh, ajak kita. Ini bilang, eh? Hah, bilang? Itu jani kalau ngasanané majalan. Mapan ci ni kemo. Ci, pan nawang aja kita lakon. Jalan jani nyén nawang aja di sini. Jauh. Ijo. Dah. Dah, apa ini cicilan gumi? Oh, ci bohong ini. Ini dong. Sam. Sekupanung sastra kekalih. Nek Cahyo Linggo, kelawan Nis Cahyo Linggo. Ah, kuwi krodo. Oh, walu lagi. Nah, iya, cerita pas sekali, kawan. Kuliah tuh, ya, nang kerupuk. Ini lagi di tengah, ini walu lagi. Padahal itu, tak kira jadi. Itu, namanya ya. Jawa. Nonton sisyan keluarga Trimi. Iya, barengan Bapak Diko. Ayo, nunani kandang kaya gitu. Waduh, waduh, kadi puniki kawéntenan jagaté becik kadi puniki. Punika kawéntenan titiang, kang ngiring ajeng. Iya. Iya. Titiang. Itu masih supir anaké buka cai. Iya, sing nganu titiang. Saja minakadi kawisayan, ya. Iwalu nateng nirah, dan nyamen patuh. Mula sing anu tidak patuh kesaktian. Becik sayuwakti lemah tulis, sangkaning kawisayan sira. Kuwi cara mungkin di mana? Walu nateng nirah ternyata ning ibu. Iya, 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 tinggi berantah. Natan taning adening sira. Papan pustakanira sira Werudana sampun pamamel dening sira. Pustaka Werudana sampun pamamel. Iya, sampun pamamel. Enak mangke jumujug baru wonten ing Karang Seta. Wah, iya, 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 terus, terus. Punapi gitu. Yang. Ayo, kita matakon. Iya, iya, niki silih tunggal kawisayan sira wonten. Napi ja peteng lidet kene tu, dados kene. Itu ini. Uling di mapan wani kita yata, kayine rakat paula, amanung di kampung caka. Walu maju kene. Walu maju. Apa kang dadi gelar dadi kanang sira Brata? Iya, iya, teka ngamekaken kunang kedarman. Darma sanjungan di dalam. Ya. Om Karno. Papan di sastra musuh menang rinyo. Lungguh kemanan sejeroning panca Brata. Ditu abesik dadi nguluk-nguluk musuh. Papan kita ngelalakan batin Darma ngelalakan kaya. Yoda samangkana naya upaya maka saranane kanang Brata angasoraken. Oh, Bapak di Dewa ngelarang di mana Darma. Lek, lek ditu menang kasona, gitu. Adi apa bener tadi? Egen kowe. Wantian luir geni tiniban keprawan. Cia, cia. Brata. Iya, luir wong pawitri begitu. Iki tidak. Loh, enak mangke jenana ikanang pantang perang junet duit ayo mangke dah. Yen saya Dewa Sakti, lan jenana kanggo pantang siat. Ayo luir kaya-kaya wong cilik kaya wong pawitri. Bang sing carane cenik, carane Allah, anake buka dewa. Brata, ya jati kedelem mari kanangan saja. Aduh, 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 aduh. Kajo kami boleh. Waduh, ya, ya, di ketaruhan itu. Wani kalpa taruh tanah. Nah, kayu bingung itu, boleh. Wah, ya, ya, di ke maka sedana pantang di tanah. Aduh, aduh, pantang sian. Ya. Mau perang Yuda jenana, kone angon asal. Dasar perange jenana, kone angon. Walau natan mundur setapak sira raga. Amedek kasih wong ngiring. Walau natan mana kata? Eh, walau natan dia, ha? Yan mangkana mungkin te, mangke sira Brata. Wipalayan ira ngesek nang tampan ira. Yan keto do dewane jani doleh nih, Brata ngesek balik. Yan yukti andal kita mari kadang kita. Urip akena ikang kang ira. Yan mula seka nandal nane madang jenana, pinjam yan suba buat hidup sare. Walian malik. Brata yan yukti mangkana. Lah, enak pada gesang di kanang karuan. Anu walkat di kunang bayu sampai. Amar jaman ini sayang ya. Toleh, toleh, kawisesan itu yang kuberdah. Nah, jadi dia kesaktian yang belum bisa mulih. Sing satu, Yukti mageseng pasti putra ikanang taruhan. Brata, ayo lilem tepuna. Angke delem-delem sira Walunata mipraya, amurep ikanang taruhan. Ah, enak sing lanang. Aja ya sakti jenengan. kena netran sekali dah. Boleh, boleh jadi. Mémék kuping kedua. Siapa yang tu kasih dengar dia kasih walunan. Nyén kadén walu nanti dengar. Walu yata yata kita ngomong jiwa permana. Kesempas ibu tu makan mana au. Bisa biar apa tu tadi ni? Eh, walu nami nila, mai, mai. Jak, jak, kanan, walu. Manusa sakti. Brekala, brekali. Yaksa yaksi. Wong Sumedang. Wantian déwata catur loka pada. Tetes ngeton reklaman. Apa sing matepahang puput? Akasa kedelang. Remrem jalang akasa. Pertiwi kedelang. Anggo wewengong wengong ikanan pertiwi. Samudra kedelang. Anggo kocap kang samudra. Langsung pulang apa? Iya. Udah. Iya, iya. Apa bos, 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 bos.